Herre, Matti, tilbúin í vörninni, koma! Passa, Ari, þetta er þinn maður. Á, glæsilegur, Tommy. Gott Ari. Og hendur uppi. Á, glæsilegt Einar. Einar, býð þú bara, þú er mælum tíma. Býð upp, hörðu vörnina.
Sæti hérna. Viktor, sæti. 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 Einar, fljótur.
Addi, tilbúinir, koma svo, Theodór, Viktor og svo Ari. Darmi, sína sig. Þetta leggja. Á, og Theodór, á. Kemur Theodór, Óðinn. Dárum við, fína náttúrulega, fína fáum. Stefán, nærunum. Nærunum. Addi, tilbúinir, á, hendur. Adda, Ok, nei, og það er í raun, komið í gegn. Það kemur, og einn.